cuento es para los alumnos de primer grado de la escuela 205 del turno mañana. Se llama Ronquidos, escrito por Michael Rosen. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido y gato estaba dormido. Vaca estaba dormida. Oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también. Todos estaban en silencio hasta que... Ronquido, y gato se despertó y vaca se despertó. Oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Ronquidos. Eran tan ruidosos que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Ronquidos. ¿Qué hacemos para que Perro deje de roncar?, dijo Gato. Ya sé, dijo Vaca, y Vaca se acercó a Perro y... ¡achú!, estornudó en la oreja del perro. Ronquidos. Ya sé, dijo Oveja, y Oveja se acercó al perro y... ¡bé!, gritó la abeja al perro. Ronquidos. Ya sé, dijo el gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podremos dormirnos de una vez. Y entonces Gato hizo miau. Ronquido. Y Vaca hizo mu. Ronquido. Y Oveja hizo bé. Ronquido. Y Cerdita hizo oink. Y todos los cerditos también hicieron oink, oink, oink. Ronquido. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado y se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Ronquidos. Y este es el fin.